Pini ke nanglitum aphan puthot aposi asopi apok aphan kachelang selet atomo si nangvanpi thulo. Hako ahut idon ahem dolo lapen alanglitum kedo lake achor lapen asomar banghini dolo. Bonta apei abangke asomar bihek angko pensi chevoi juilo. Anke alang asomar atum pensi dolo. Lasonsi ajir ding-o aphi anke alangli atum kedo sung-o anlo lapen kechoji aphan pusitame bang atum ason kalidetlo. Bonta alanglitum aning cheparong-o lapen chinghon vek an. Apor par-o aphi sar-et ta sar-o anlo lapen asomar atum ta okvarjang saidelo. Arnisi arni asomar aning alam pachiniji aphan asopi akleng aphan arjulo. Mo ne thilot lote nang lun nanglun pidunji ma pu asopi akleng aphan arjulo. Anke asopi akleng abang ta chethak dunlo. Mo nang thilote ne lun nanglun pidunpo pulo. Anke asopi akleng abang lun kelun pangchenglo. Lasonsi apo abang ke asopi akleng kelun alun ke aning dokdedetlo. Anke asopi atibi aphan ta hangsi arju thulo. Ne thilot lote kopi alunsi nanglun pidunpo pulo. Anke asopi akibi abang ta lun kelunpi pangcheng pilo. Anke apo abang ta asopi akibi kelunpi alun ke aning arong-o anlo. Apo abang mathalo asopi akibi aphansi do-an ason ta chepiji aphan mathalo. Anke asopi akleng aphan ke so pirthe pen pavedetji aphan si mathalo. Arnisi arni apo abang asopi akleng aphan habit ajo han ridamnang pu ponlo. Anke habit ajo lelo. Lasonsi habit arlo lerok pen thengpi arongso ri pen theklonglo. Anke laso athengpi angkur along hutlo. Lasonsi laso athengpi kehut adap pen arni kangsam anlo. Anke laso athengpi kehut hilik thepo mandetlo. Anke apo abang asopi aphan hanglo, nephan thengpi aro kangtang nangpinoi ne, laso ahilik pen kevang iji aphan pulo. Anke asopi abang thengpi aro thumpilo apo aphan hilik arlo pen angsong pavang iji aphan. Anke apo aphan pachonlo. Lasonsi apo abang laso athengpi aro pen hilik arlo pen vang-i unlo. Anke apo abang asopi aphan hilik arlo thengpi angkur dolang ne ave ne langdamtha pu toilo. Anke asopi abang ta laso athengpi aro pen hilik arlo dam-ilo. Anke apo abang thengpi aro olai serak amat arlong thepo bangthiplo. Lasonsi apo abang ke laso athengpi angkur hum serak amat hem damjuilo. Anke asopi akibi abang apo aphan theklong pen apo aphan arjulo. Natlo nete ke pulo. Anke apo abang thakdunlo. Aphi si dolang vangbomlo pu thakdunlo. Bonta an ajir keding inghong ta vangvedetlo. Anke asopi akibi abang apo aphan arjuthulo. Chonghoisi nete vangve reklo pu apo aphan arjuthulo. Lasonsi apo abang chethakdunlo. Nanglepo tovar ibeng lomsi dota haipo pulo. Bonta ko-an ne apor inghongdet ta ati hem nangleledet amat matha-iklo. Amat mathalo ati aphan tovar alom an kevidunji aphan. Anke kangtinglo lapen phereduklo. Anke habit ajo alom kevidunji aphan dam serakrak detlo. Lasonsi ati aphan chehanglo. Anke ati ase arjulonglo, amat aning karong pen ati aphan arjudunlo. Konatsi dolo te nang pu arjulo, amat ati abang kelak lapen kaphere ase pensi thakdunlo. Laso a-arlong nangterek noi pusi thakdunlo. Abong abang arlong isi isi tereklo, anta avedetlo. Pini atomo ke la-ansi ington-ikkoklo, lapen jongsi part 2 van nangji pulo tangte comment along nangpachini-iktha. Lapen jongsi labangso a-video langmesen pulo tangte subscribe-iktha lapen share-iktha. Kardom.